Kua tau te tūpāpaku o Erima Henare ki tōna kāinga. Nō te matenga o te tangata i nōhia te tūranga nui o Te Taura Whiri i te Reo Māori me ētahi atu tūranga whaimana, ka takahia te huarahi roa ki te whakahoki i a ia mai i Te Upoko o Te Ika ki tōna marae ki Ōtīria i Moerewa. Kei reira hoki tā mātou tangata a Rāniera Harrison, inā kua nei māua kōrero tahi ai. Te marae o Ōtiria ahau i te rohe pōtae o Ngāti Hine i te rā nei, ko tae mai, ko hoki mai te taonga o mate a Ērima Hēnare ki tōna tūrangawaewae ki roto o te Tai Tokerau nei. I tae mai ia ki konei i te toru karaka o ngā hāora i te ata nei, i pōhiritia rā ia e ngā tini hapū o te raki me ngā tini kapa haka, he tohu pea o te mana o te tangata, te poi i tupu mai ki ngā pārae o tēnei whenua. He hekenga roimata, he waipukenga tangata kei te taha o ōna iwi, a Ērima Henare. Me penei pea te kōrero, e taimaha rawa māku kahore moana ka huma atu ki ia. Engari e whakapūpū anō pea mātou i mātou. Ko ngā iwi e rima o te raki me te motu whānui kua ū mai ki te marae o Ōtīria, ki Moerewa, I te rā nei, ko tā rātou he tangi apakura i tēnei manu korokī ao, i tēnei manu korokī pō kua wehe moata nei i te tirohanga o tōna rahi. Ko te tamaiti petea tana whaea pea, me pērā te kī. Nā, ka riro i a ia wērā āhua pukenga katoa o mātou ngā henare nei. Ara rawa ake i te ata, ko rongo kē hau, ko hinga. E haruru tonu ana te whenua. He tangata e ngākau nuitia ana e ōna iwi e rima o Te Tai Tokerau, ahatia te haruru pai o te tangata, i konei kē te kunenga mai ōna mō te tangata e mōhiotia ana ko Uncle E. Ka hoatu ia tētahi mea ki a koe, mēnā e hihi ana koe tana hāte, ka hoatu. Ko ōna waihotanga iho e ū tonu ana i ngā uri whakaheke o ōna hapū, o tōna iwi Māori anō hoki. Kei a ia ētahi mātauranga hohonu, e kore rawa ngā tāngata pēnei i a au e taea te kohikohi. He runanga whakamutunga mō Ngāti Hine e ahu pēhea ana i ainei i te korenga o tō rātou rangatira. E kore ōna hū e taea te whakakī, engari ka kaikā tonu mātou ki te hiki tonu i ngā pukenga i maunia ai e ia. Horekau anō kia tino mārama noa he aha ngā mea ka pā ki a Ngāti Hine te ngaronga o tēnei tangata, tēnei kaumātua. Ā, he pērā anō ki ngā kupu a tōna pāpā, Kua tawhiti kē tōna haerenga mai kia kore e haere tonu, engari mō tēnei tūkau mō te māra o Hineāmaru, e kore a muri e hokia. Ka takoto mai a Hēnare ki konei ki Otīria, tae noa atu ki te Rātapu e tū mai nei hei te whākaraka, ka hikina, ka whakahokia atu ki roto o Ngāti Te Tarawa ki tōna marae ki Motatau mō te wā whakamutunga kia tangihia ake ai e tōna tino rahi. Ā, i kōrero au ki a Peeni ki tōna tamaiti, inā noa nei, kua mana nei te kōrero, ā, e tanumia ana ki te wāhi tapu o Takapuna.